si dd'at a godire frade tuu custa manta chi seo fainde? Ca est già intrà in sos bintiset'annos e tiat esser fintzas ora de si chircare una femina. Ih, tantu già est pentzande a si cojuare cussu. De cando si ch'est andà in Frantza est pentzande solu a fai dinari e a che ddu mandare a domo. Ih, po cussu ja no est perdiu. E b'est sa mama chi si lu ponet a parte, no? Bah, si non nde fut istapia sa mama, no at ischipiu mancu ite nde fai de s'inari. Chissai ite che dd'at ai fuliau, isperditziau coment'est. Cun calicuna femina, tantu za no est pagu bagasseri. Morta seo, mancu nde netzas. Ma, nami unu pagu, e tue puru, as esser puntande de crachi pitzocu tue puru? Ih, o ma', tantu za seo a tretu 'e mi cojuare puru ancora. Ih, tenes, s'atzedimentu est giai prontu e cando che finimos custa manta nos at fatu un'atera pode puru, diaci ti podes fintzas cojuare. Balla, pentzo chi su pitzocu meu depet ancora naschere. Ja ses pagu malacuntentu, fiza mia. Nara, non ti diat agradare su fizu de su potecariu? Est unu bellu pitzocu e tenet dinari meda meda. Tantu non si dda cret pagu, in chirca mia est, e pagu pazeri, oh ma po cussu e po cussu, mezus su fizu de tziu Mele. Ja fai sa concada sende cussu, e si ti cojas cun cussu, ti nd'irguras de cascare, mandrone mortu 'e famine coment'est. E chi est? Servidore! A intrare! Avantzare. Si podet? Intra Andria, Burica, pone una cadira, toca. E su mere non ch'est, sa cadira. Non ch'est in custu momentu, Andria, e ite ddu cherias? E ddu cherio ca mi cherio assicurare si cras depimus andare a marrare a binza comente fumus de acordu. La ave qui de su mere giustu a propositu. Ave qui de su mere giustu a propositu, Serbestianu, o Serbestianu, miga ch'est Andria Contene chi ti cheret chistionare. Salude Andria, e ti ses ziradu? Salude, seo 'enniu po ischire si cras andamus a marrare a binza comente fumus de acordu. Ma mi paret ca po cras dd'amus a lassare ca sa terra mi paret tropu asciuta. Nos at a cumbènnere a ispettare chi 'enzat carchi ispetzia de abba. E assora mi avvisat vostè cando est a comodidade che ddas faimus cussas binzigheddas. Abarra setziu in cue ca ti cumbido. E non cherio bufare nudda, tziu Sebastianu, no apo mancu ismurzadu custu manzanu, ma si che tenet una cositedda lizera de manzanu, dda bufo volentieri. Toca, toca, abarra in cue, mancu nau cheret chi ti chi ch'est sidiu de 'omo mia, toca, toca. Andria, si ddu cheres, bufadiddu, si no lassalu, ca no est òbrigu a bufare, ca no funt totu imbriagones comente a tie. Lassadda cantare cuss'isciororiada, Andria, e abarra setziu in cue ca ti fatzo assazare una tassighedda 'e 'inu chi paret unu licore. Toca, tzittededda una dda provamus a bìere. E de ue est custu 'inu, de s'iscale su carru o de Sant'Austinu? Ah, custu est de s'iscale su carru, ma su 'e Sant'Austinu puru, mancari siet pàstinu, ja no iat paradu. In un'àteru momentu ti lu fatzo assazare. E volentieri, lu provamus. Sebastianu, mi chi toches cussa damisana chi est a segus de su buffone, Già dd'ischis ca est colloia po crachi netzessidade, mancari calicunu de fizos nostros no si fagat a isposu. E poi ja dd'ischis ca Austinu depet fai sa cresima ocannu, o ti nde ses ismentigadu? Su 'inu po sa cresima de Austinu ja no at a mancare. Po riguardu invece a cussu carroni a cussu bituleri de Chirigu, E a cussa carroni manna de Burica chi nd'amus a bufare de bellas carradas e damizanas de 'inu chi magari at su cane Giorgetto. Chi bellu consideru ddos tenes a fìgios tuos, e non ti nd'ergussas, Massimo, disgratziadu. E toca ca lassa a muda e lassasi bufare in paghe, si no toca Andria, ma toca bia ite ti paret, ca si podimus imbentai cussa mancu mi paret. Salude, salude, salude. Sebastianu, sas arveghes inue che ddas tenes? Leadas che ddas as a San Dolores? No, ancora una parighedda ddas lassu inue sunt, che crachi cositedda ddu est ancora. In un'atru momentu magari che ddas tuvo a sa leada. A mira ca ch'est beniu Pepe Antoni Carta, ca est lamentosu meda, ca crachi 'orta anca di chi funt essias a sa pastura sua. Tue ista atentu ca non depes ofendere a nemos. E non podes imbetai cussu tirriosu tue puru ca non mi dd'imparat issu no su dovere miu. Est pagu tirriosu cuss'omini, paret chi totu ddi epat calincuna cosa cuss'omini. Tue ista. Ista atentu e totu, ca su barratzellu est semper in ziru e si ti ddas pinturant, m'intendes? Ca nois in arti de che furriare in tenturas non nde tenimos, no ja l'ischis. E finida como de triulare su logu, beh Andria, ite ti paret custa tassighedda 'e 'inu, che calat o no? Est ma si tzicheddu paret unu licore, nd'amus crèfiu meda, mancari siat sa laguna ja che calat bene. E buffa, buffa, che ja che dat poi, buffa. E no at esser po meda ancora, no, si sighes de cussu passu, Beatriziau. Oh ma est finida de ti pistare sa limba, tantu cun cussu non serbit a nudda, bufat de prus e fait binu malu puru. No at mai artziau sas manos a sa famìllia sua, ma si dd'esset fatu, ja dd'ischit ite dd'ispetat. Oh, mica como mi faghes fintzas a time, là. E no est mai cussu, deo ti lassamo solu comente unu cane, beru Burica? Tocai ca su Sebastianu de custas irgunzas non nde faet, Ca mancari si bufet calicuna tassighedda 'e 'inu, dd'istimat sa famiglia sua, beru Deus t'intendat, Andria, ca sa famiglia cheret rispetada. Ddu creo. Beru Burica, fiza mia. Totu ses faende tue, inchilire in canistedda. Si nd'esser finiu de cosa e ias pensau a sa cosa 'e papare ias fatu menzus. Beh, su Sebastianu como mi at cumbidau e si permitit mi che cherio fintzas arricuire. Però prima, Andria, Si nde bufamus un'àtera tassighedda ca su binu ddu meritat. E cheriat un'àtera? Salute e bonu prou. Buri, no intendes a chie sunt picchiande, vai a bàere chi est e fai intrare. E seu andande. Un'atru bellu mi est tziu Peppe Pala, umpare Como che mancaiat solu issu, sa coppia como est perfetta, macos cun macos Intrade senza umpare Peppe. Si no deo, bonasera, Ave Maria umpare. Andria, tue puru che ses? So faende una missionedda e però como mi che seu andande ca che seu ja una bella iscuta. Ehi, non ti ch'as andare propriu como iscendu deo, sezzi qua che semus totu paris, Tozzoi, Arresone tenet Andria. Ischina mi Frade est ancora Cristu e poi no est ogna die chi s'agatamus totus in pari a bar de cinque levi e Ma toccai una discutighedda ma petzi chi siat però mi. Ma como una prova e te auguramus a mare ca In custa pitzocca chi teneis in domo chi cuitesa che dda cojuare, ca est bella comente unu frore, dai! Comente su frore 'e su cacaratzu. Ca tui a tenes su babbu chi dd'antat, ma Deus non tenet fìgios ismentigados. Cando at a agradare a issu, Burica puru at a agatare s'òmine de sa vida sua, beru Burica? Bie unu pagu si ti podes ponner cuidau a t'agatare un'omini ca mi mi servit azudu in su sartu cun sas arveghes, ca cussu bittuleri de frade tuu si ch'est fuiu in Frantza lassandimi solu. E ite si pensat, ca inie agatat pane in mesu de trigu? Eh, pagu beh! Bene za dd'at fata issu ca si ch'est essiu de custu chilivru, ello comente a mimmi, triballande ogna die comente una tzeraca. E cheret fai sa tzeracu su pitzoccu meu puru. O caricheddu de conca. Burica, fiza mia, no ti ponzas in mente cussu concheveddu, ca ja ch'est mama tua inoghe. Tocca, como cambiamus argumentu e si bufamus un'atera bella tassighedda. Opa! Ti naro sa beridade ca custa tassa 'e cosa est bella meda. Ma si mi betais un'atera tassa umpare ci potzo jare unu parere prus siguru puru, mi. Fai, bufai. Mancu una mugheri chi ch'essit si dios de 'omo mia, tocca. Tocca. Ah, bella beru est, mi. Ascurtai o mare. Custu 'inu est talmente bonu, ma veramente bonu, e meritat fintzas una sarda poesia umpare. Baba, istada in binza est. Tziu Peppe ja bastat pagu a ndi fai iscantare sa vena poetica. Arratza 'e poeta, poeta poetare. Eh, Andri, Za che dd'as a betare tue puru ca deo ca ja ses fizu 'e poeta. E ois umpare za no est sa prima 'orta chi nd'amus fatu una cantadedda conca a conca, beru o pa? Est cando sa conca dda giughies prena 'e 'inu. Ma ti tengo sa issa, eh? Beh o pa, tochet isterrechende sa prima ca nois la ponimus in fatu. Paret ca mi culo s'uteru, appena appena. Licore sto. Ancora dda cantamus, o pa? Umpare li 'essat in s'ischina gai si cantat una battorina. E de ne Mi dd'apo inventadu in su momentu, bravu. Tocai a mie. Dda canto io. Cantade 'ois, umpare, ca portais 'oghe bella. A la cantamus una battorina. Ca semus poetas poetare su puntore ti pighet a umpare e in culu che t'intret un'ispina gai la canto custa battorina. Andria, bella bìere, e inoghe como semus in canna, bella, tocca bìere. Cantamos una battorina. Ca non semus poetes de fama. A àteros si pighet un'istramma, ca seo in crica de una signorina, gai la canto custa battorina. Bravo! Si sa crocca Non pare, finia sa Ma che sei un'ora bussande. E te sto Totu custa tzerimonia. Oh, io. Entrema le A mare. Ave Maria, oh, mare. Che cabutello. Oh, Mimmo, ci sa festa Sant'Antonio. Oh, io, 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 io. Tu è puru che sei, sei pitulino. E spanto mi faria, che non fu spanendo a in cracchilone. Non basta di domo tua. Corre a casa, corre qui! Cerca di, cerca di essere un po' carina! Eh. Che qui c'è un paese No, cristiano, va bene. non ho mai caderina, qui presente, che sono della brava gente, e se non bevi un vino, te la buttano addosso, quella che si scalda su carro. Devo parlare! In italiano pure schistione. Certo. E pure in poesia. Tocca calati che vai Eh. Ah? Peccato che non sono studiato, che sono caduto nell'università di sul marrone, se no te lo facevo vedere io, porca siderbola. Mm. Hanno bio ma che non ha Vorrei venire studiato. con il berretto giusto. E hanno bio che sei un imbriagone vero. Ehi, ora Ah? Maria Antonia, flores caramare, la secchi di mutu, campare beppe stomine di stimare, magari como sia un vago. Oppa! Però c'è ancora. Oh, io mare. Punta che eri buffata un paio. Oh mare, andate sorte, sono Ehi, toccato. oh. Sa sin de che ne le va, bene questo sole, insomma, a non devo de prus. Non disco grandiosa io, ma Eh. Poi scusto se vestiamo, Eh. fai di un mare, Vero. devi da tutta a cantare e andare per venire. Eh. Se si calla una buona volta, che ti sto tornando in pisagosta, Eh. a cretu de non de de cruso. A niente no, pare italiano, Eh, ma che passo in un mare ma mi monta a cantare in poesia. E te ci mi adesso la che intorno, te io non Senti, senti, oppa! A me mi suivo, mi vuole da dire. E mi va di scantare la vera poetica, ma non mare. No, io. Eh, A razza cantilena. Dio mi che vuole uomo non intende. Dai, che però, non ti mai. eh. Tanto io avevo Santa Capuccina in mano Eh. e cadere in figlio se ne dare dei cogliare. Ah, con che non mette a mare che dorbettene. A proposito di vogliare, o mare Caterina, e chi ne te non va stene? Eh, la mare ti sta bene, però con questo non va di tempo. Vero. Sì, è bello. Eh, già ti siete noi questo figliolo mio a mare, non siete detto voi. E intanto io aspettando la sua famiglia. Signora, non si che voi fui in Francia a San Dimisoro a triurare con questa azzurra saninosa. Eh. Ma ma, su che è fatto è fatto e non ne vai da molto gusto, facciamo l'altra segreteria. Eh, E ancora, eh, ancora, non è che risato il culo una. una tassighedda no. E poite nono? Su 'inu nois ja ddu diamus a A merèssere. che intendes? Solu ca ja Mario Mariantoni a si l'aggradessi ti fatzo su caffè, ite nde naras? No, mare, su caffè non mi andat como. Ego, ma sos Prus a prestu, at a tènnere ancora unu tzicu de cuddu rosòliu chi m'at cumbidadu s'àtera die. Lu dia agradessire meda meda, mi ch'est asciutande fintzas sa 'ucca. Ja che nd'an ancora cucina. E tochet. Pulita, fai imbetu ca est a sede de sa credenza. E tochet. Ca che nd'apo depiu cuare, si no custu matziladu non mi nde lassat. Ma che intendere non pare? E poi non non buffan issa. Io non buffo una No, poca no, parte. ma si mi craccano su liquore in corpo, non per ballare, poi in mezzo. Ma noi è pavuso, e scamimma esatto, forse chi sta andando contro a noi. Certu, ca is atrus cando bufais, passais sempre a s'esagerazione e poi fai andare malu, no? Opa, lassaila buffare, ca tenent dirittu issas puru. E poi ti fai cumpanzia, si da buffamus nois puru un'atra tassighedda, ca non portat ossu. A noi non mi ora, Salude. Salude, un'atra borta. Vabbè, a pagu a pagu, mi ca mi paret ca che ses dae mesu partiu, eh. E chissà, non pare che non si torra a scantare sa pena politica. Ma no est meda. Si permitties, eo un'ottava dda dia tenni zai bella che pronta. Forza! Ma è cuntzertu is atrus ca eo si dd'agatu. Cuntzertu, cuntzertone faghimus a si Avanti! Barra ca mi ponzo a postu su berrettu. Custu manzanu una ottava bella. Bufande 'inu de bianca tinta. Ca paret essinde sa favella si Pittanu nd'ettat un'àtera distinta. Ca in domo che tenet un'itella e no isco ancora si dda tenet prommita. Ca si est libera o si a pro favore inoghe ja ch'est su comporadore. Bella, però Nammi unu pagu, Andria. Custa canzona però mi paret una cantadedda de omine innamorau, beru est? Eh, belle gasi. Ah? E ite? Non ses pensande a sa puddeca chi che tenet compare in custa zona no? Ah? Eh, a piaghere meda a cumprender cale puddeca apuntu. Eh, si si. Amuru a Andria, no est sa puddeca chi tenes in domo. No si cheret ti daendola. E andaende tue, mancu chi fessit bistiamene, ca Burica est manna e dd'at a biri issa su de fai, beru Burica? Momentu po momentu si diat non diat esser mancu male. A su mancu s'eventu calicunu m'est azuau Eia. bistiamene cun sa binza e cun su laore puru. Giustu. Toccai finida ca como no est ora, no est su momentu de nde chistionare in mare, ca custas sun cosas delicadas e andan discutias in familia. Ma dd'isco, mama, ma custos omines cando portant una tassa 'e 'inu in conca, funt bonos solu a narrer issollorios. L'apo a ischire deo cun custu conca 'e feghe, ma como toccai ca est casi ora de cumintzare a preparare su. Beh, Pe', non ti paret ora de ti nde pesare? Non t'ammentas ca ses in domo anzena e ca depes rientrare a domo tua? E tue puru, Andria, pesa e non fetzas rispettare a mamma tua. Ca ja dd'ischis ca sa femina est antziana e cheret rispettada. Ca custos omines, cando sun buffande, non s'ammentan ca tenen zente chi ddos ispettat. Sebastiano, mi avvisat vostè cando depimus andare a che dda smarrare cussa pinzighedda. Tranquillo, Andria, tranquillo, tranquillo, at bisognu. E cun vostè, compare, Adios, da parte seo, po cudda cositedda chi m'at nau mi... Compare, si depimus biere ammalados, ca tenzo de mi fare assazare unu tzichetto 'e cosa, ma compare, non ti essit bene mica, est talmente bonu chi tocat a ddu provare mala 'orta. E tue Andria ja dd'ischis inue semus, acudi a inie, dai, E eo azis a essere igue, ma casinu tantu po cambiare. A bufare e a narrer isolorios. Adiosu, o mare. Adiosu, adiosu. Ecco, como chi la ritiramus custa cosa, sai. Beh, pronta sa cosa 'e papare? Ca ogni 'orta chi bufo mi faghet custu efetu, mi portat unu muntone 'e apititu. Fessit solu cussu s'efetu. Su malu est ca ti furriat a conca ca non faghet a ti baticolare in totu sa die, pois. Nara, Burica. Porta unu unu pagu de rispetu po babbu tuu e ammentadi una cosa, ca fatzu prus deu imbriagu chi non tue sana. Cosa ti credes? Tocca est niedda e non ponzeis malumore in famiglia, ca est fintzas po che rientrare de iscola cun su pitzocheddu. Posta! Posta, Antonica, fìgia mia, paret ch'at arribau posta. A chissai chi siat sa litera 'e Chiricu, ca como est unu pagu 'e tempus chi no iscriet. Ah, est una litera 'e Chiricu. Ah, batti ca dda lezimus. Leggidda luego. Tocca, tocca a ti bier. Mi paret ca est propriu una litera 'e Chiricu. Ah, ma bidimus unu pagu. Eh, custa. Aperta che e beh oh eh sa resola de fattore est acurtza puru si depit istare atentu chi mi che seghet calicunu codice. Comente bruvura est custa cosa? E non dda bies ca dda portat sa conca in basciu? Ca non ddu bio bene, a poi mi ddu passare sa lentricue in custu Ca non ddu bies bene? S'aparecheddu est cue. E sa bufera est? E sa bufera. Sant'Antoni meu, lesa sa sale, le. Se no niente a tie. Eh, mancu male ca mi naras sempre cosa. E poi, si no. Ah, como si ca ddu bio. La, a conca bassa puru. Ah, la. Sì, sì, è proprio una. Cari babbu e mamma. Comente sa fai? Ma cale fai? Si est mancu su mancu de canno cheret de tardi cando si sta fainada puri ma ite non si si nd'ammentat ca chi fui chi fuit issu puru cando dd'amus interrau su muntonarzu po di che 'ogare sa sa peghinadura e poi si ndi ddu intrat sa fai non l'apo cumprendiu propriu. Oh ba, là ca est frantzesu. Comment ça va? E cheret narrer comente istas e sighi. E poite no ischides limba sua? No cheret artziare in gradu como chi si ch'est andadu in Frantza. Ispero che siete tutti in bonora, così pure di me. Qui si traballa sempre molto, ma si badanza anche bene. E fiat che de sa mandrogliada cando che lu depiat 'etare de su lettu po ddu mandare a su sartu a triballare. Tantu ja ddi passaiat sa paga, aizu ddi 'essiat sas sigaretas, arrestigu malu. Peccadu ca non ponet in mente a tie. E alla fine iat fatu su triballu meu, ma poite non ti lassas mi lassa lezere va. E babbo, come va di binza? E vino molto fatto ne avete? E babbo, ancora si imbriaga? No, non beh, zeo a mi imbriagare. Ma si non m'est mai sutzediu, furriat sa conca a custu bisudu, arrastu cunsideru chi ddu tenet a su babbu. Ma ora si cheriat, battorota ti ses cotu cun umpare tuu, fintzas oe. T'as biu ca depiat giare sa pobidda che siri ca fut tombe tombe. E no atzungas custa puru como, va. E Burica fianciata si è con qualche bel garcon, ma custu furriade sa conca, fianciata, garcon, deo non nde cumprendo prus nudda. Oh ba', Garçon e non garcon, e cheret narrer pitzoccu. E assora poita non faeddat comente papat, già est mezus. Io vi scrivo puru per vi informare che mi sono fatto a isposo con una bella Ieune fille. Fille chie? Fille sa mama at essere no? Errore, figiu meu s'est fatu a isposu cun una frantzesa. Ite errore, figiu meu s'est fatu a isposu cun d'una frantzesa. Isperamos chi siat a su mancu una bona massaia. puru, no est chi nd'at a tirare inoghe sa carramanzina 'e Frantza. È una bella pitzocca, mirei a mie, triballante e spero che vi piaccia anche a voi. Si chiama Frantzisca come a jaja e lavora con me nell'usina. Nostra Sennora Divina! E ite diat essi custa usina, o ite? Ih, sa fàbrica, e finida de lèzere custa lìtera ca dda ses faende tropu longa. Noi vorremmo a ci sposare a presse e speriamo che ci sarete anche voi come ci saremo puru noi. Io non disco, no, deve depet esser si non de cuncissu. A mesu meu a custa frantzesa che dd'at papau su crebeddu. Poveru fizu meu. Su crebeddu che dd'at papau chissà atera cosa puru chissà. Se lo dite voi a nonnu e a nonna, a tziu Micheli e a tziu Cosomo di venire al nostro isposorio che ci fa molto di piacere. Vi saluto con molto di affetto vostro figlio Chiricu. Chi Deus dd'agiudet a custu fizu meu, ca iat de tenner bisonzu. Torrau ses sa prenda mia, istudiau meda, istracau ses. E ite istracau? Non bies ca est andende a iscola po giogare? Chi non siat ca si est cussu si crebat cropos. Tue non crepas a nessunu, ca Austinu est istudiande, beru Austinu? Eh, za ddu creo. Ah, ma compitos meda t'ant postu, ca pustis pranzu depes benner cun meus a che che depimus ispostare sas arveghes. Lassade istudiare pagu 'ene, ca tenes unu professore meda severu. Su professore at deper fare sos contos fintzas cun megus, ca sos pitzocheddos non sunt propiedade issoro, ca depen azuare in famiglia puru. Eh. Toccae finiedda. Austì, l'ischis chi at iscritu Chiricu? Ah si, fammi biri sa lìtera. Ma inoghe che nd'at duas. Duas? Fai bìere. Alla alla, est a beru, e una est iscrita in frantzesu puru. Depet èssere s'isposa 'e Chìrigu. Ih, leggida luego, ca intendimus ite narat custa nura nostra. Ma s'impressa a narrer tue, nura tue, aspetta non bi est cojuaus chi non si furriet puru, ja l'ischis ca fizu tuo iscrivet lèbiu. Mancu ja est macu, ma sas feminas cherent rispettadas, est custu un'intendere, eh? Iscurtade, cher papà Et maman, je m'appelle Francois e je vous Calladi po caridade ca pares frastimande, calladi! Austì, leggida tue ca sorre tua fait pena su l'intendere. Como si ca dd'as agatau su frantzesu, le, tocat intendere. Toca abarro assente deo puru, ca paret musica de un'arza. Cher papa et maman, je m'appelle Françoise et je vous écris pour vous communiquer que je me suis fiancée avec votre fille Querico. Je suis une jeune fille parisienne de 23 ans et je travaille dans la même usine que Querico, chez Citroën. Nous nous aimons et nous avons décidé de vivre ensemble. C'est pour cette raison que nous voudrions nous marier le plus tôt possible. J'espère que vous serez d'accord pour le mariage. Nous serons heureux si vous serez présent pour l'occasion. Je vous embrasse affectueusement. Gros bis, à bientôt. Françoise. Bravu Austinu, mi ses agradau, a su mancus como a su mancus como isco ca non ses andande a iscola po perder tempus. A propositu Austinu, nami unu pagu, ite ddu at iscritu? Comente ddu at iscritu in custa litera de isposeri? Ah boh! Arratza 'e conca 'e molente! Murica, non mi cunfundas su pipiu. Za dd'ischis ca su frantzesu est difitzile. Ma como Austinu at imparadu lèzere, un'atera 'orta at a imparare a cumprèndere. Ma insomma, nemos m'ischit narrer ite ddu at iscritu in cussa beneita litera de s'isposa 'e Chirigu. Ca ses a frore, za! B'as a cherrer ischire tue totu de cosas. No dd'at iscritu su chi at iscritu Chirigu, no? Ca si depent isposare a presse. A propositu, Borica, como s'at a tocare a preparare sa cosa po che leare a s'isposoriu, eh si. Tue cuminza a preparare a papare ca tenzo famene. Sa presse chi tenes, comente chi sias una chida senza papare. Aiscurta, si tenes presse meda, cominza a te papare sos pes de sa mesa. Presse o non presse, eo tenzo famene e cherzo a papare. Oh. Assora, fiza mia, toca, prepara su mandigu ca prandimos. Ca pois amos a preparare totu sa cosa po che leare a s'isposoriu, toca fiza mia. Ah, non prepares meda cosa, là, ca non cherzo andare in Frantza carrigu comente unu burricu. Eh, mi ch'apo a andare a manos iscutas comente pensas tue. Ello non ch'apo a leare a su mancus tres forros de pane, unu de bufulitu, unu de simbula pintada, unu de zichi e unu pagu 'e drutzeria, unu pagu 'e marigosos, arizina. Sant'Antoni meu de su fogu! Ja nde mortas una de idea! Austi, cumintzat a afortigare a ischina là. Oh ma, si cheret, deo sego sa mendula. Non ti cheret apessare. Sa prima 'orta ti cheret Papadinu Austinu papa ca gasi cheriamus cracchi cositedda in mancu in Frantza. Tue tue ja ddu sentis su sacrifitziu, est ca est po fizu tuu. Beh, pronta sa cosa 'e papare o no est pronta, ca tenzo famene. Eja, est prontu, sa porta non ti est sa punta, non ti est sa rateddu 'e logu, Faghe disizare custu pratu 'e Natale, si. Beh. Bon appetitu, oh! Grazie, bon appetitu. E sos pratos. Aspetta ca.